Oke, pengiriman barang untuk Clarista Store. Ya, halo nih. Untuk Clarista Store ya, udah tiba ya tiang sensor CA3000. CA3000 ya, Bang? Iya. Oke. Oke. Pengiriman lagi untuk Matahari Department Store cabang Bondowoso ya. Berapa tiang, Bang? 9 tiang CA36X RF 8.2 MAZ. Nah, ini kita lagi dipaletin dulu. Nanti dikirim pakai apa? Pancakobra ya, Bang ya? Kayak Pancakobra kali ya? Vini Vici. Oke, itu juga sudah beberapa nih. Ini sebentar lagi juga berangkat. Ini ada tag. Nah, ini sebagian sudah dikasih palet nih. 9 tiang CA36X RF. Oke, terima kasih semua. Terima kasih customer. Oke. Alhamdulillah. Oke, untuk pengiriman dan pemasangan tiang sensor berikutnya cabang Family Mart cabang Linde Tevez dengan menggunakan tiang sensor kita yang baru White Series ya. Deteksi lebih lebar tuh, lihat ya. Lebih lebar nih sama, jadi dua tiang sensor AM58KZ Family Mart cabang Linde Tevez Glodok Jakarta Indonesia. Oke, ini sedang persiapan untuk pengiriman dan pemasangan. Bobotnya sama ya, Bang? Botnya sama. Stay tune aja di channelnya. Oke, subscribe Kalara Detail. Oke, thank you. Oke, pengiriman kami berikutnya tiang sensor CA36X RF untuk Matahari Dep Store cabang Bontang ya. Nah, itu tiang sensor. Terus ini segini banyak nih. Dua ini. 113 koli, Pak B. 113 koli. Ya, 113 koli berapa? Satu koli 13 dus, teman-teman. 13 dus ya. Ini dia tagnya nih segini banyak on demand deh. Terima kasih Matahari Dep Store. Oke, pantengin terus channelnya Alarm Retail. Oke, thank you.